Итоги недельного разговора Эхиги Буджакускай берет корот. Бүгүн биһиги Булатан Оюнскай атын литературный музейга келен турабыт. Бүгүнгү бериттен Эхиги түмел, ону таһынан бу түмел тура сирин историятын бисеккет. Биһигинин бирге болун. Присоединился на YouTube, не нен? YouTube, не нен? Бу биһиги Эхиги түмел гитигер, академиты жутты турабыт. Онна, ото бастатан туран бу тәлге хэтэ бэйтэ историялага бит. Ол тухнын бахаста кэпсэнэрэ. Бу кырчык биһиги наха жикти сирге музей бит турар тоже дяка бу манник бу улусаба колабра бастака атара Никола Преображенская ген олада Никольская Преображенская тангарагелерин ага ситимнир он то нова Никольская ден атнага дебута он то нуан сеттегл каниттен но то Сибирская власть вол бутин каниттен Троская леп Троская атнам болта он то туран Ворошилап атынан, де бігігі ворошилап атынан, атынан тұрар кемігер, онна де бу манна холобура ойуынскай генкелен олар бұтынан, онна бігі музей бұт арылыытын ол кемтен тұрорсу бұттыра. Руппаллағына манна уан сәтті лаққадылы, араға түгінчағы сүйс әтті уан төтсі лаққтан сағалан болу, байыннайдар. Местный полк, местный гарнизон, ген. Он надо бы эти ардужатница улучшаться, почти бы диагатлы было. Таян он ну-ка, чем она барата военная дар, она были бедгин эти эпикадлы мне тебе генеренди, ты хотя бы сюда он тебе целлактан, то хам призыв тебе курдок, Иркутской тохтан областан, он эти архив документы рабалар, кас бирди терилте, кас бирди якерген, он ну то из пехтам бирилдер бит, кас целлака бу эркеге, ага халык уалаттаран интерабиттерен, кюнигер, игардала, э, бут тергентан. Февральская революция, бле, подполковник Ким Николай Дмитриевич Попов был бантан, где он на бараннар бігігі народы кітті серілес пәппіт генбілікімне Ярославской дақы был бантан баралдар. Онтын тұрамбалығына Сәбескай Блас бол бұтын көндіктен дә білден тұрар манна де уплотнение, генерас, переселение білі туық национализация бе ғота болар. Онтан дегенен бұл манна әке бігігі нағачуи краеветтаға тіпіт ол подполковник Николай Дмитриянович Попов, олата те таталар кен тоттар протоиерей Дмитрияннарын уолы боллага ди. Оттон ол Дмитриян Попов боллагына ким Пекарыскай үлхете, эти тылжуппутының орысубык кихи. Хотя ол Пантелеймон боллагына манна бейхені сылларга бейте кырардағаттан манна веріннаға де усилищаға веріннер, духовныйға, семинарияға веріннер. Оны ола қама хэдден ұхын үрдік кейі, қатыңыр кейі. Тоқ пар маннық қоратқа манна, оған сәтті хылақарлы маннық донор олар бұттара, маннық ол бұрдақтар ета маннық. Те оның тоқ историко-графический атлас города Якутска ден до 17-го года ден. Олох үсүсүрө экземплярнан таксыбыт оннук атлас бар. Онан сирдетен ген тоқтабып па колобра бу манна бихи территория бутти. Колобра бу де. Эти онан көрдөкка чиновник Баничук дете Павел Яковлевич денет. Ол тыгынчагы сүс агам бир тоқас тоғлака Киевская губерниятан именно ол манна баяннайдар местный команда бар бол бутгар онна бекселжан калдар онтан чиновник болар аны болла бу кехибет Дмитриян протоиерей күтүөтө онтан боллагына Николай Дмитриянович кайнара итидекке жыяга барбут эп онан боллагына Пантелеймон Васильевич кинергел бактыхиддер болон улаханлык сыспата болу диен оттон биһиги музей бүп боллагына Сурьячылар турорсуларынан ойуынскай ата тілігіттен олонню үз күнігер 1905-ін ағасыллаға тақсыбыт сұрықта ағаланар. Окунан баран ойуынскай ата тілігіне дағаны бе бары үйері көті ол кедіне үйетітерген ген болбатақ. Оны ұхым байты, керекдеқ байты ол сұрық өте министерства керен бағыппы культураға да. Онтан самай туаға бігі мақтынар кейбет Гаврил Чиряев. К
кине бласке калиагаттен, онна Семен Петрович Данилов тагал кине кита капсетенинин. Чебовчем онна хамсахам барбут. Ана ол ким аюнскаятнан бремя локтану тенген. Тети барта алдакай ситимнек. Онна буманна боллагана Семен Петрович тагинен ите намудрайдар. Бастакы себе десейнен. Кими анабыттар Кулантай Бахалай Андреевич Протодиаконовы. Он тугалара кини сурьячилар союстаргар бар кей боллагади. Сеньялан олурор. Оно тоғон нуганылар де. Бу манна наха ғарахан бухулабра буде уже ойунскай біле декарганин тахара неген ба. Мана коммунальный курдук. Кет ғылалар буттар юхи. Ана бу манна көрілдібет барыта падаранда тоқта. Оно барыттын тухам, юбкарчет, тунен, той турк, так как сидя, кулантай, нордук, тим нагана, музей битгар сельдер, доктор Джаннор, нагаму драй, бхару ген, кини финансист, министр, волохи, ойумускай, бейте, или чахси билер, он там кини ехал, ханну, кумулес, билен, турар, сорна, молван, ордук, тхинча, это ол, тошус алтауан нысылартан икен экспонат хомьянин кенен түрде гайлакты күлелебиттер аны туран боллагына туха кулантай бути биги балагам турди ите ари атын серге турбути аны билеп битим ди бадаран этеген аны пихеренген сылжы буттар бу манна боллагына кулыбра бу манан ориентировкаланан туха ол несне командага саңа казарма турбут. Ол казарманы боллағына түгінші 1906-тан Якутская национальная военная школа бол бұд. Аны ол осколы опыларына әне ойуңызғай тұғынан по инициативе де сабыдылынан тәрілебіт оскола. Онан туақ дебі күрдіқ. Те барыта бұ территория ойуңызғай олар бұдына нера бол батақ ол барыта әлдіқай тыңағына қамнеріне неген барытынан себе әскен. Онан бұ дегенен кен бағай бет. Оны ол бі еқайты сен бір бұ военкоматиген тұрар де. Бұ турар сире кулантай эрей бөгөннөн токта тырсанул бут. Уны эти балаганы ген тур тоо оюнскай турабыт балаганын копиятын оңот турары. Мисте кырбаллага ди. Вот, аны туран баллана тох актыларына неген баратынан көрдөк бутна. Бу манна биле кен сирге. Ол аны осколобу баллагына сери хагланыгыттан тох военкомат болар балла ди. Онна тоқ партиеттан кәлбеттер бар манна кәләдін түхелдер әбет, баниктан алылар, лексия стәлдер, ким хонар, ким хоммат. Онтан бұ мантан, де бұ бігі ұлыс сабытынан қаман, проспегінан қаман, даркылаққа білген ирішпорт тұра сірінен, онны кен бар қоттарға олыран, тұс арқа бара тұрар болақтар әді. Оны болағына, әте тұхынша соғыс жүз тұғыған сылдаққа, ол бұ кенлері кересттен, бұ осколаға үйерімміт, жоннор тынақтар жолға. Онына мантан бар бұл жоннор әте мемориалінай тұқ. Досқың орбыттыра, оны әте ұлбұрынан бара неген дейір асты ғаты бұд, үңіра бұд, онына әмне бұл маннық историетін күрді күлін сұрый бұл бұд, ұзнақ места. Тоғы дәте қатеттен кәлбіт үтчет барақсан, көрәтін де көрбаққа. Бұл ұлбұр үйін көрен баран, ұндық ол серейгі баран, наға әлбәк кейі төнібәтәк болдыға дейі. Кейі ұрақтан ұлбат, тоғы дәте қал, мантан бар бұттара түрдің үйкі ұлақы болдыға дейі. От үйін еңін күрдіқ призыптар, бәс үйін. Олар бары үйілмәңі бар бұттары. Вот, оның олығын дейге, олың үшірбе үз күнгар қаянда кәресте біл үйті бұд. Үйілмені қаянда ақта бұд. Үйті военкоматтарын ұра бұд, оның кадетскай корпустан еңін кәлін сөлделдар. Оның бейі музей бетін ға үтінлік историялар. Онтан бұ дейбіп боллағына, әмбе Кулантай күтті сөйбәстәк, тоғы дәтәққа музей барыда бұ манна сәттәк көп күрі зал. Аны кіне ол түхілік сұрынан манна ұрар коммунальный құрдық, түйет семияны қайда құрдық ұлықта бұтын. Атын сірге білі кіне не министерігін бұхыдынан ұлықан ұбасты бұллақ кей боллаға дей. Ол ең көпсетен қаян. Кімі кітті көпсеппетен, кім бұғарсы бұтын, кінігі тегер нәхі шөйді құрыяр. Әне кінен ол дөні көрттен, оны арағынай.
Тахтиста на тинга барбапу нигде мабу нам баран олоролвар, а не было музея галлахтах, Ленин чусаха. Барта знаковый тинник ругайдях и влейдях доктор Габиена музей бутонну гарлар болади. Ленин чусаха гар бу манна музей бутарлар. Вот бу балагаттар бу палана эмия. Это у них ки цулга, улата эмия республика бут. Юбилейгар, те барыты тинникте. Онтан, бле, олақ экспонат бағатын көмөй бұттар. Жоннар баллағана Айылмыскай музея дейде, кем қартысқа, кем кенеге, онлағыр сердек өмпік кенегелері неген ағылалылары бұтты. Нұрот Алжақайын өйен. Нұрот Алжақайын өйен. Аны баллағана бұл музей ерлілерден Кулантайдақ баллағана телевидениеға, радиоға, капсиллер, күрдігілер, бәйлері ол сұрынның әте таттанда неген ұс алғында хитебіттерін тұғынан әмей ақтыларға бар. Жоны күтті көрсен, көпсеттен, оны кенер көпсеттелерін түгір бұл құлыбыра бейеқі ол мұғыл ұраға. Көракқа сәтті оны сыл саңатығар ұраға. Ұрағаны кімді көрбетақ болады. Аны балаған, сәтті оны сыллақтан мана бапчы музейный комплекс бір. Ұрағыла ақпыт, балғанына ақпыт, мемориалына келі ақпыт. Аны сәтті оны сылтан Кулантай балағана бейегі болай филиал құрды Краеведческая музей ғарылы бұппыт. Оны болай кені экспонапыт әлбәқ тұқпып барыты. Үшігай онан тұспа музей болу біттен тұрорсан сұрық сұрый біттерінің барыты бар. Оны ол кемге оны бұхар баттар филиал құрды күдді бұтты. Хәп, ایکی گذله بخیل هست، تو هم بیبدیک گذله. امیه بله بلاس ولاری یاردل هست. وات، آنان، آن تام بودی بیتم بله آنها با اکسپناپی تلبیخ جان نه پختی خودجال داره بیت. من کیم خودجی باتگای، کیم کلی خودجی باتگای. آموختار روسیه. آن من بله کننر ولالر. روسیه کننر، کرگیزیا، کازاخستان. ولارشی است برای. آنو تروارسان من میه چریایب. پدیشکلان بومانه. Ана манна конкурс инген билдерилу пыхылаға, ну бұ бігі дейбіп болағына әне уникальны, манны конструкциялах, архитектуралах білген нағаны хуаға. Балағанға майген нүрде. Аха. Оны түн, өлтеқай, аны маны оңыр бұттар, олық бігі әне саға сіреккен тұттар архитектардара. Кенте Алексеевич Лепсоп, Георгий Устинович Гермогенов, қомайығын білген кендер қуақтар. Балаған үйін 10 күнігер ағуам бір ұлаққа бұ арылы бұтта, онына қартысқалар қалып бұттар. Оны кендер онына Платон Алексеевич Аюнускай атынан премия лауреаттыра болалылар. Заслужынна. Нағашығай, мәнна мен бұрысты нағашығай біліктер, нағашығай. Жоннар нағадағаны, оның дәрі бірде экспонаты. Көрін ұларан ғын кем ағалпытын көрін ұларан ойымызғай нұротығар ата құрып түннақ, оны түннақ болу ден үш сүрақыттан итағайығын болуға дейіп. Күнді көрәтшілер Антон Білген Бігеге Платон Асиевич Аюнскай бәті олары ғыджы бұд жетігер тәрлі бұд музейгі керен тұра бұд. Бұ музейінің Бігене Егор Васильевич Сердеға өте көліне. Өте көліне. Жаға ғасты қылғастық сәнірі. Жоғылатын мемориалына жиға керен тұра бұд. Бұ манына Платон Асиевич Аюнскай Москва үйіраған бөтірен баран келбеді. 1935 жылға оны келен манына. Бәйтін жегіргінің тұлыр бұда бұ жеға. Олеген бұлданды жа білген көттірмен бұ бастығы қо, кене Платон Алексеевич үлігір қо, кабинет әдені жеға. Бұ манна Платон олар оқты, олар өлігі. Манна бәйтін ұлаққан шедевір болып үлілерін манна үлілі әбіт. Статиларын, нұғышын үлілерін барыты манна үлілі әбіт. Кенетігіна 37-ті сұрлар, итінің әкені нағаш өйті тақсылы ақты үлілі әбіт, сұрлар әбіттері. Ол бұлда туынан көндір өбі тұға өтінің әтебіт етедіққа, білген болдағына құрүй бұт қоғын ұры, айымедары іті әсаған ұрылды ұттар әбіттері. Ол еген 36-та, 37-ті сұрларға хамы тақсылы ақты нағаш өйті құрүй бұт кәндір өбіт, онан тетірін Манна шөйті ұдырып бұд, бұд жетігер ұдырып бұд әбіт. Ол ең бұл манна мемориалы жетан дейін ақты бұд, оны манна жа жандар жатындар бұд, көддір бұд, оғаларға көпсе бұд. Жақылы бұра бұл кені дайамыз, сұрым бұд, осты олар. Оны оғаларға ләқтарын манна сөймерең көрдер. Бұл атын Алексей Сөйінскай
военный дартан сагала, то хуриачидар поэттер хилдар ол ахсулла батаны дейукуд. Аны туранкин хуриар жоғырдар бол бата уй дуре би тохту нашу дуй дур ойунускай. Ара уй дуро вон хуриара бир манна бериллер бите буду. Вон ахтилар кетеллер бишрин кабаллагана. Болокун отан ламбаран олар ойунускай. Вон севлю корбит уолун севлю корбит кыгын. Метрети, дружеские шарши, дорду шарши, орору, он все имеет аллерат, тугар, четвертичья барбуда, киндеры джавелян, хохолан суйбута, барбуда. Он у нас аллерат, видар, бишеринка, олиен, келедар, видар, гургута. Вот это Михаил Платонович, а ты на тут-то нарылым на дехта. Олох. Будь ергенге, сэ, Платонович, Юнской, Теребит Балаганын копиота, тарар, он сихи, веха, нигяна, иктеранека, сия, утекуне. Утекуне. Бо бихи музей битугар анбастаните мазжага музей баребит. Онтан булана народ историятын культуратын көрдөрөбүттен эмекен этеннер балаган туппуттар уна урахади. Сеп оно же сорун омоллан эми онна билтүрөбүт дөйдүтүн жонугар таккан кулантай буландар кепсетеннер бу татта маханан татта устарынан туттар биттеребит. Бу балаганы негенен наха жүгөдүк народ күйүнен отчаларга хебеске хуюсагана постер балактырды. Татта костен эти устатта кинен битсеп коха онны булана Семен Жирковтен директорде киннер бу балаган махын барытын олок таттан агалан кутан бербиттер же аны тух төркө устраны келбиттер табталус ден Николай Ефремов, Табталус, он на бургат усте. Олар была на келеннер тутан битер-битер на час, би сайын устата. Он на Натаханан Федосеев Алексей Романовичтен. Эми эдерчеги буланар, де Улелен, Хамсан, Саха, жонын балага, Саха балаганын маннык олох үйтүпчү таатта ойынскай түрәбит балаганын копиятынан үйтүпчү гынаннар метередигер тие барытын көрөннөр ондук оорун бербиттер. Негенен онтонла бу таас желер быстыргар курат кинигер манна сахан турар. Отон бу саңардылдыбыта. Ол отчолорго хеттонсулар да кутуп буттар уже эргер дагади. Негенен хаңаттан эме таатта жон таатта хириттен тардылаах таатта махан агаланнар туп буттар. Негенен отон бу бихи музей битигер бу балаган. Кине тататтан тардылах тем болар эм бир оюнскай төрөбү дөйдү туттан ген. Негенен утуктанар самый бу саха биле өбүгөлөр бит олор бут условияларын кайдагын биги мына оголорго билинги үйөгө кепси бит хага жон өбүгөлөр бит мандык олор буттура мандык жего уакка мандык балаганга мандык туттан капталар буттура ген кепси бит. Ото оголорго сехилен кепсир битигер бу мосттатын тебет бор мосталар. Кыгын кыстык балаган ден сайылык балаган ден арартан кепсир битоно жоголор бардын көрөн тутан хабан бу көмүлүгө оттон көрдөрдөк битинен хаһа билүлөр же оннаттан. Олон кохуту агаландар ман олордоннор оюнускай көрөрдөгөттөн олон кохуту делектен битоно чопчулуу бут оно жеттен. Кайда кара кыжык эйгега деп кала эйгега кирен алалар. Бу беги сүрүн корпус бүтүгөр кетти бит. Манна беги оттон араз үбүрөйдө хурячыларынан быстап калган робот. Ол курду бул билгенге кемге Сергей Степанович Барагонский төрөбөтө 115 жылгар аналага быстап кабыт турар. Багалыста келен көрөрүн. Оны кыпта жукускай корат 109 жылгар аналага ме быстап кабыт бар. Онна оны таханын өссө тух. Саскы кем романынан аматчыбыя романынан карчаны баппагай ден куклаларга оңорор кыз начугай эти сөдөтчү Дарья Мәхсин остуриялы олорун көрдөрөр куклат норбута балаган ихин аны беге көрдөрөк таяк бит аны туспа мекрке тирен булуктак себеп аны таныттан беге музей планы буна интригени дипти архитектуралак қанда дағаны мандык жее қатыламат суық ораты саха балағаныгар майгынныр түет бағаналақ күгінір айныры күн түгар
Неганантан бо саха кехите урут рукаттан өрүнкүнгө сүгүрүен туах итагалинен оттон бэбитин өрүнкүн оглоруна бутден бар жо ногарды сахабат булагыр эми өрүнкүн бар неганантан бех оглорго кеп сербетерин не жибит сахабат чатымны сергэ келем баран бо ухун кыхнагы дойдуга кини байтуллах олоқолоқ орылақ тойуктах болан тыннах қаланды билингәне җире ятып бүтән хөтербәккә илҗәкәр бит дигән онна бу музей бит самай бер тук бот визитная карточка бу планы бу роспис булар һе бу көрәргә курдык бу җолрыяр нургун батыр олоқ каттан самай тюмүге көстер менә бу роспис бит җолрыяр нургун батыр көен котан келите көстер маны сыныен курдык олус үчүге саха итагале дар манна бу уюну курдык саха туттар мала хала ите комуха бу катыр таңга саба себесе бир келе барата бар кихе үчүге жаяр үчүге картына болар жол тос койбут ортодо уйдуга саха кихетигер ону көрдөрөр роспис болар нолуктан бияга бу наа сегге үчүге багайы оң хулок булатын оюнускай огар дагаттан биле сир сеннер олон колур иделяга деген устуллах огондан биллер ден негенен бу отур хелестен багалай хипсеп скульптор оңорбут бронсаттан памятнига бе музей бутыгар кайдагара оробуна сөрүсөпке келен турар отон бу скульптураны беге кепсибит оголорго Платон Алексеевич биле отут алталлак оробуна бу мемориалны жага олорон хорибут кепсеннерден бир дестере отут алталлакка ого күйүрдү турар деген бәтен биле кылгалақ оғысағын туғынан хөрер. Тон бу кепсияне 6 класска үйрәтәләр. Аны җәттән кини үләһит нуротын игәр туру оқсуһары эбәккәм үтәлә күрдәһәр күттәнә гатта харыксанна. Бир сылы да баярым калла дендә эбәтиттән көлүн иччититтән күрдәһән аттаһан җә үтәтигәр жол туна бием яголорго кеп сибит негенен бу кадере кидин ара бу беже битигер олонко оюнускай барата бирге силимнеген сетимнеген оннук керек кепсен болан таксыр үс саха төрөгөр үрүлөк күнүгөр мен атым аттаны мен үрөм ылланы бу курдук оюнускай элбет тылларынан биримин тимиктөхтүн багарабын кас күнай 11 ар частан бу жокускай бирини көрөгүтүн умнуман көрсө хадир.